Kodanikud, head ühistulised. Ma arvan, et see konverents on selles mõttes väga tähtis, et käesoleval aastal, detsembrikuus, möödub 10 aastat Tartu Hoiu-laenuühistu loomisest. Ja Tartu Hoiu-laenuühistu on ühistuline organisatsioon, nii nagu ka riik on ühistuline organisatsioon. Ühistegelik moodustis. Aga kui me räägime riigist, siis ma arvan, et meil on täna pikk päev ees konverentsi näol ja konverentsi ettekannete näol. Ja eks igaüks kirjeldab riiki omamoodi. Mina ei hakka siin ettekandes, nagu võib-olla mõni eeldab, rääkima isegi mitte põhiseaduse preambulist ega defineerima nüüd seda, et mis on riik, kuidas seda riiki tuleks mõista. Sellepärast, et riigiga on täpselt nii, nagu pimedad kirjeldavad elevanti. Üks katsub lonti, ütleb, et elevant ongi kogu see lont, eks ole, muud ei ole seal olemas. Teine katsub tagumikku, ütleb, et riik ongi vaat see elevanti tagumik. Kolmas katsub selga, neljas kõrvasid ja nii edasi. Mitte keegi ei jõua tegelikult selle asja mõistmiseni tervikuna. Ja sellepärast ma arvan seda, et kui me lahkame riigi detailseid osasid või räägime mingisugustest riigi funktsioonidest, siis tegelikult tuleks alati silmas pidada seda, mis asi see riik tervikuna on. Riik on poliitiline organisatsioon. Ma arvan, et see ei ole definitsioon, see on lihtsalt tõdemus, niimoodi ta on. Küsimus on selles, kelle käes see organisatsioon on, kelle huvisid ta täidab, kelle huvisid ta ellu viib. Kas ta on rahva poliitiline tööriist või on ta mingisuguse väiksema seltskonna poliitiline tööriist? Selles on küsimus ja sellest sõltub ka see, kuidas me tegelikult riiki kui sellist defineerime ja milliseid funktsioone me riigile kui sellisele ette näeme, millised ülesandeid see riik peab täitma. Kui ta on rahva poliitiline tahteväljendus, siis tal on ühed ülesanded, kui ta on nii-öelda poliitilise establishmenti tööriist, siis tal on hoopis teised ülesanded. Ma arvan, et meie kui ühistulased peame lähtuma sellest, et riik tegelikult võiks ja peaks olema rahva poliitiline tööriist. See tähendab nii nagu iga ühistu on oma ühistuliikmete poliitiline tööriist konkreetsete ülesannete saavutamiseks, piimaühistu, piimanduslike ülesannete saavutamiseks, tarbijate ühistu, tarbijate ülesannete saavutamiseks, tootjate ühistu, tootjate ülesannete eesmärkide saavutamiseks, perekonnad järelkasvu tagamiseks, kõik muud ettevõtted selleks, milleks nad loodud on. Leivakombinaat peab tootma leiba, elektrijaam peab tootma elektrit, aga kui me vaatame seda tänast maailma, siis tegelikult selleks jumalaks, selleks ebajumalaks tegelikult on seatud raha. Elektrijaam peab tootma raha, leivakombinaat peab tootma raha, perekondade puhul räägitakse ka mingisugustest rahalistest suhetest, palju üks või teine laps üles kasvatades maksab nii edasi, palju koolitamine maksab. Ja riigi puhul samuti me räägime seda, et seda on kallis pidada või seda ei saa pidada, et ühte või teist funktsiooni ei saa teha. Ma arvan, et meie kui ühistegelased niimoodi seda asja päris käsitleda ei saa, meie peame lähtuma eesmärgist. Ja mis võiks olla see eesmärk? Me ei saa täna rääkida mingitest suurtest tulevikuunistustest, sellepärast, et meil on tarvis lahendada need igapäevased mured ja probleemid selleks, et üldse kuidagi edasi minna. Me ei peaks üldse seda konverentsi või me ei räägiks sellel teemal, mis on riik ja ühistegevus, kui asjad oleksid korras, sellepärast, et milline on ideaalne riik. Ideaalne riik on selline riik, mida sa ei tunne, samamoodi nagu ideaalne perekond on selline perekond, kus sa ei mõtle iga päev, et näed, ma olen selle perekonna liige, sa lihtsalt elad. Või nagu ideaalne ettevõte on selline ettevõte, kus sa saad vabalt tegutseda, toimetada, oma ülesanded eesmärke ellu viia selleks, et ka teistel oleks hea, et sa ei pea mõtlema seda, et seda kohtusse kaevata või kuskil omaniku vastu minna või et näed see või teine klient tegi seda või teist halvasti, ütles mulle niimoodi, et on mingisugused solvumised ja nii edasi.
Samamoodi on riigiga. Õige riik, ideaalne riik on see, mida sa ei tunne. Ei pea olema tunda seda riigi armu, et näed, siit jälle vitsitab ja sealt ja homme tuleb kohtutäitur sellepärast, et see või teine maks või trahv on jäänud maksmata ja nii edasi. Ma räägin Maslow püramiidist, eeskätt Maslow püramiidi esimesest astmest, milleks on rahulik uni, toit, jook, peavari. See tähendab see, mida me nimetame majanduslikuks kindlustatuseks. Kes on Maslow püramiidi näinud, see teab seda, et noh, seal on veel eneseteostusvajadus ja seal on sotsiaalne kuuluvus ja seal on üldse kuuluvusvajadus, seal on hinnangu vajadus, et meid positiivselt hinnatakse ja lõppkokkuvõttes jah, see sama eneseteostus. Aga tegelikult, kui me vaatame riiki tervikuna või isegi väga suurt osa üksikisikuid, eestimaalasi, siis tegelikult siin ei ole tegemist eneseteostusvajaduse küsimustega. Siin ei ole isegi tegemist kuuluvusküsimustega, sellepärast, et kõik on niigi killustatud. Siin ei ole küsimus selles, et enesehinnang, no see enesehinnang tegelikult on väga madal. Olge mausad, muidugi kui me voodist üles tõuseme ja läheme sellesse ühiskonda, mida me nimetame siis Eestiks, siis muidugi, eks need maskid on ees ja kõik mõtlevad seda, et või vähemalt näitavad teistele, et nad on üle palju väärt, tegelikult sügaval sisimas, ma arvan, et 90% meie rahvast väga hästi saab aru, et me ei ole selle riigi suhtes tegelikult ja selle maailma suhtes just eriti palju väärt. Nii et ma räägin Maslow vajaduste püramiidi esimesest astmest, materiaalsest kindlustatusest. Ja vaat selle peab tagama riik. See on riigi ülesanne. See on sugutung, see on toit, jook, katus peakohal. Toa soe meie kliimavööndis, elekter. Riik peab selle tagama. No mõni mõtleb seda, et kuidas siis riik tagab sugutungi. Aga ta sekkub ju nendesse küsimustesse, kas või räägime siin kooseluseadusest, millest omakorda kasvab välja lapsendamisõigus. Järelikult riik tungib juba täna, see liberaalne riik, nii öelda, nagu ta ise ennast nimetab, perekonna elusse. Aga kas ta peaks mitte tungima? Tegelikult ei peaks. Riik peabki neid ülesandeid lahendama, aga ta peab lahendama neid ülesandeid selles võtmes, et meil oleks järelkasv. See tähendab seda, et tuleb siiski tagada normaalne taastootmine ja mitte lihtsalt laste tegemise mõttes, nii nagu väga tihti räägitakse, et Eestil on tarvis, et rohkem lapsi või et on vaja sündivus suurendada. Noh, muidugi, eks minge ja suurendage siis. Mehed, olge siis mehed ja võtke naisi ja ühesõnaga looge perekondasid ja saagu teid palju, nii nagu Piiblis on öeldud. Aga tegelikult rohkem peaks mõtlema siin selle peale, kuidas tagada kvaliteetne järelkasv. See tähendab seda, et meil peab nii tänase põlvkonna mõttes, kui ka tulevikus olema neid, kes suudavad seda ühist elu siin üles ehitada. Mitte neid, kes käsi pikal käivad kuskil, paluvad põlvili, vaid homo sapiensist me peaksime kasvama homo erectuseks, sirgeselgseks inimeseks, eestimaalaseks, kõige paremas mõttes, või kes tahab eestlaseks. Nii et ma arvan, et riik peab ka pereelu küsimustega tegelema ja ta peab just tegelema selles mõttes, et need perekonnad, see on ju algehitus, kivi ühiskonnas, nemad peavad tagama selle, kes meie ühiskond on täna ja kes ta on tulevikus. Või kui me räägime inimõigustest ja räägime sellest samast Maslow püramiidi esimesest astmest, siis tegelikult inimõigus ei ole see, mida mingisugused MTÜ-d siin ja seal hüsteeriliselt kisavad, et ei täideta ja ei ole ja kõik on halvasti, vaid inimõigus meie laiuskraadil on väga ühene. See on tegelikult toa soe. Ja sellega peab samuti riik tegelema. Kui me võtame riigi põhiseaduse lahti, loeme seda, ja tõlgendame seda ikkagi nüüd päris inimlikust aspektist, siis me näeme ka, et see on seal kirjas. See tähendab seda, et Hispaania riik ei pea selle asjaga tegelema, sellepärast, et tema on teises laiusvööndis, temal on teised inimõigused, teised ülesanded tagada. No näiteks vesi, eks ole, võib-olla jahutus suvel, aga meil on just vastupidi, meie kliimavöönd tingib selle, et peab olema tagatud elekter, peab olema tagatud toasoe. Riik peab tegelema ka
toiduga, joogiga. See on just see, millest ma rääkisin. Leivakombinaat ei pea tootma mitte raha, vaid leivakombinaat peab tootma leiba. Piimakombinaat peab tootma piima. Lasteaed, selle ülesanne on kasvatada ja koolitada lapsi sel ajal, kui vanemad neid ei kasvata ja ei koolita, ehk käivad tööl. Kooli ülesanne on valmistada ette meid just selleks eluks siin ühiskonnas. Ja vaat siin on üks väga oluline küsimus sellest, mis on haridus, mis on eestlaseks olemine ja mis on tegelikult inimeseks olemine. Sellepärast, et kui sa oled inimene, siis sa oledki Eestis eestlane, Lätis lätlane, Venemaal venelane, aga küsimus haridusest. Kui me räägime sellest, et riik peab tagama oma liikmetele, oma kodanikele korraliku hariduse, siis see peaks eelkõige tähendama seda, et me kasvatame iseendast väärikad ja targad kodanikud. Aga väärika ja targa kodaniku üks vaieldamatu tunnus, mida ei saa mitte kuskilt poolt kärpida ja maha võtta, on tegelikult see, et ta teeb oma otsused ise. Ja et ta tunnistab seda, et ka tema ühiskonna kaasliikmetel, kaas eestimaalastel, kaas kodanikel on õigus täpselt samamoodi need otsused teha ise. Milline on tänane olukord? Tänane olukord on niimoodi, et ühelt poolt öeldakse, et õpetajatele tuleb juurde maksta palka, sellepärast nad teevad vinget tööd, nad on 25 aastat koolitanud ja mässanud ja teinud ühesõnaga siin Eesti hariduspõllul siis nii palju tööd, et meist on kasvanud korralikud kodanikud, aga kui me vaatame need kodanike ja vaatame nii-öelda riigi establishmenti, ütleme siis suhtumist nendesse niinimetatud kodanikesse, siis see on ju selline, et nad ei või öösel kell 12 minna viina ostma, ei oska nad ise laenu võtta, neil on tarvis panna mingisugused inspektsioonid ja kontrollid kukile kontrollima. Nende eest on tarvis teha ära tarbimisotsused. Ei või nad valida, kust osta suitsu, kust osta leiba, millised peaksid olema nende poed, eks ole, mitu kraanikaussi seal peab olema, nii edasi tagasi. Nii et ühesõnaga siit me näeme seda, et ühelt poolt nagu räägitakse seda, et haridus on väga tähtis, aga teiselt poolt me näeme seda, et haridust ja haritust üldsegi ei ole, sellepärast, et nende tingimuste kohaselt ei ole meil ju tegemist mitte riigikodanikega, mitte tarkade inimestega, vaid sulaselgete idiootidega, kes tegelikult ühtegi oma elu tähtsat valdkonda ise ei oska otsustada. Ja nüüd, täna siin ja ka homme, ülehomme ja sealt edasi on meie kohus hinnata ja öelda, kas meie oleme idioodid või oleme meie Eesti vabariigi kodanikud. Kas me tahame saada eestlasteks? Tänan!